sí. La cuenta Ese. no cuela porque son de la vergüenza. ¿Qué te gustaba de mi antiguo skin? Los solos. Ah, bueno. Bueno, comercial random. Y bueno, ¿cómo se encuentran mis amigos y amigas de YouTube? Son nuevamente bienvenidos a un nuevo video después de 2 meses sin subir videos. Estamos de vuelta en Chicken Boom con Sebas. Hola. Ya. Bueno, yo voy a crear el servidor. ¿Ya? En esta ocasión va a ser un Elite Square. Sí, ¿Cómo se va a llamar? ¿cómo se va a llamar? 2 meses juntos. 2 meses. ¿Ok? Ya. Bueno, ¿se llama 2 meses? Sí, 2 meses. Ya, 2 meses. ¿Así? Sí, 2 meses se llama el server. M. Junto. Allá. Junto es. Rápido, ponlo. Bueno, aceptar. Vamos. Me pone. Ya, vamos. Boom. Vamos. Espera que me cargue. A mí me cargó. A mí todavía no me carga. Se cargó. Vamos. Voy a ponerme mi mejor arma. Yo solamente tengo el cañón y una pistolita. Y no, un monstruo. Rayos, un monstruo. Tengo un botiquín. Por acá abajo hay otro. Sí. Tengo este. No, monstruo. Cuidado con los monstruos. Okay, hay una araña. Ahí hay una araña. Cuidado. Voy a seguir buscando los botiquines. ¿Dónde están los botiquines? Encontré un botiquín. No. Murciélago. No, emboscada. No. El parca. Extrañábamos matar a esos monstruos. Aquí tenemos un botiquín, Sebas. No has agarrado nada. No. No. Rayos. Me mataron. Sigamos, Sebas. Sigamos. Bueno, ¿has agarrado algo al menos? Sí, he agarrado muchas cosas yo. No. Me mataron. O sea, Ah, eso, botiquines. sí pues. No, no he agarrado nada. Sebas. No. Botiquín, tío, no me dejaron agarrar ese botiquín. No me dejaron agarrar ese botiquín. Bueno, yo tengo otro botiquín más. Aquí, ¿qué otro? Acá yo tengo No. Ah, No puede ser. Ahí hay otro Sebas. Bueno, aquí tengo un botiquín más. Que yo lo iba a agarrar y tú lo agarraste. ¿cuál? ¿El botiquín? Sí, ya bueno. Hay más botiquines. Son cajitas. Así les digo. No, la mayoría de las personas se llama así. Aquí encontré otro botiquín. Que nadie lo había agarrado y estaba tan cerca. Me había olvidado que aquí no había nada. No. La araña reina. Espera. His. Vamos. No, me están matando de lejos. Son monstruos. Pueden ser programados para eso. Aquí hay un botiquín. Muéranse. Muérete, Hall. No, Hall. Muérete, Hall. Aquí tengo otro. Bueno, mátate. Maté a la araña reina. Bueno, estoy concentradísimo. Yo también. Falta poco. Encontré otra araña reina. Sacaré mi famosa bazooka láser. Mi primera arma que mata de una. Mate. Araña. Ya la vamos a conseguir, Sebas. Ok. No puedo romper cajas. ¡Ah! Llevo a ganar un botiquín. ¿Qué tienen en contra de mí agarrando botiquines? ¡Vete, araña reina! Con eso solo no puedo matar. Ya, moriste. Ala.
Acá hay uno. Nació un Hulk. Sí. Muerte, Hulk. Muerte, Hulk. Moriste. Al piso, loco. Bueno, Sebas. Sigamos buscando. Acá hay un parque. Aquí está la muerte. No me mataron. No encuentro nada. No encuentro nada. Que hay una araña. Me mataron. A menos que se matar a la araña reina. Espero que donde me acordé no había una caja o botiquín. Ahí llegaba. No había agarrado a este niño. Bien. Vamos a ver si hay algo acá arriba. Nada. GG, no hay nada. GG, no hay nada. Aquí está la casa del Big Chicken. Ay, no. Falta una caja. Falta una caja. ¿Dónde está? ¿Dónde está esa caja? Esa caja misteriosa. Fíjate. ¡Araña reina! ¡Araña reina! Odio las arañas reinas. Bueno. Encontramos eso. No sé, algo. ¿Encontraste la última caja faltante? Saca. Agarra rápido. Por Bien. ¿Dónde está el helicóptero? Estoy yendo. No puedo ver la ubicación del helicóptero. Solo te estoy siguiendo como un noobcito. Todo te sigo. ¿Cuál saltando? Voy a llegar. Tontos arañas que tiran bolas de fuego. Estas arañas tienen unas bolas de fuego, pero muy potentes. Llegué. Espérame. Estoy llegando. Sí llego. Espérate. Llegué. Llegamos. GG. Como ya no es mi primera vez, me dieron solo. Ya, siguiente partidita. ¿Qué va a hacer? No, unos comerciales raros. Ya. Va a ser carrera. Voy a comprar un arma primero. Ya, yo también me compraré un arma con toda la plata que tengo. Compraré. Hubo un comercial y me olvidé. Tengo casi todas las armas. Compré una bazooka. Tengo esta cosa. Falta esta cosa. Tengo esta nueva armita. Tengo una nueva escopeta. Ok, ¿qué jugamos? Carreras. Ok. Va a ser un... ¿Qué mapa? Casi me uno una carrera de verdad. Ya, estoy creando. Va a ser RPP Track 4, el último mapa de carreras que se añadió a Chicken Gun. ¿Cómo se va a llamar el? Se va a llamar RBP 4. R de chica. RB chica Ok. y P. ¿Ya? Sí. No me puedo ir. Ya, recién voy a quedar. ¿Motos o carros? Cualquiera. Motos. ¿Ya? Ya. No me puedo ir. Se está creando. Ya. No me puedo ir. Ya, únete. No me puedo ir. Ah, se unió un chico. Otra. Yo lo tiro mejor. Ya, quédate tú. A Creo. ver, RPB34. Ya. 2 personas. Ya, rápido, créalo. Se va a llamar Pepe. Todavía no lo crees. ¿Te aviso? Todo eso para que lo... Moto, ya puse ya. Se llama Pepe. ¿Se unió alguien? No, corre rápido. Me cargó. Voy a usar mi famosa carretilla. Arriba. Ah, Tiene sonido de moto. ¿tienes a Bambi? ¿Quién usa Bambi? No, y no sé quién usa Bambi. Y llora.
XD. ¿Qué XD? ¡Ah! ¡Ah! ¡Esquinas! Sí, ya sé, porque tú eres un poco lento. Bueno, aquí, primero mortal. Te pasaste de lanza. Te pasaste. Bueno, sigamos en la carrerita. Ay, me doblé. Bueno, sigamos. ¡Uy! No me superaste, rayos. No. No me ganará Sebastún. Jaja, no voy a ganar. Te ganaré. Casi te pasas de lanza. Digamos. Juego con tu Bobby que suena como un changuito. Sí. Yo no recordaba que sonaba así. Ay, me atrasé. Ah. ¿Qué es un mono? Es el mono de circo. de ese circo que usaría el traje de Pomni. No, me pasé. Ahora no tengo que tomar impulso. ¿Te pasaste de lanza? ¡Uy! Apenas lo hice. ¡Uy! No. Sí, te pasaste de lanza. Ya voy a ganar. GG. Una vuelta. Ya gané. A mí me falta una vuelta. Ya sé. Al menos gané mucho dinero. Niñito. Espera, Pepe. Me compré este avión. ¿Ah? Me compré un avioncito. Hay que jugar en un PvP. Ya, un PvP. Ya, espera. Va a ser un Battle Royale PvP. No. ¡Rápido, apúrate! Falta poco, yo veo a la línea meta. Ok. Ya. Voy a crear. Estoy creando. Estoy creándolo. Estoy creando, Sebas. ¿Cómo se llama? No, estoy creando. 2. Y el nombre es... Nombre. No, mentira. Es obviamente Titi. ¿Así, Titi? Titi. Ni nada más. Titi nada más. No, solo Por eso, Titi. pues, Titi. Ya. Ya. Realis. Ya 3, 2, 1 ya. Ya. Era para que le ponga contraseña. Mm. Ah, no. Ya vamos. Y ya estamos acá. Ya. ¿Por qué pusiste 2? Para los dos. Vamos. Busquemos. Con la escopeta está bien jugar. Sí. Bueno, buscaremos. Bueno, esto es la guerra. Voy a buscar las cajas suficientes. Y solo me tocan huevos explosivos. A mí me tocó una botella. O sea, ¿quién quiere una botella? Sí. Otra botella. O sea, ¿quién quiere eso? No, tos. No, te veo. No, rayos. Me tocó. Me tocó un arma, ¿no? Sí, el franco negro. Me mata de 2 golpes. No es un franco negro. Eso no es parecido. Un propulsor. Hola, ya estoy muerto, ya no encuentro nada. Esto dorado. ¿Cuál dorado? Esta cosa. Esto. Oh, no. Pero no hace tanto. El franco dorado. Bien. Tengo el franco dorado. Encontré otro. ¿Qué es? Ese me parecía el franco negro. Espero que no se toque la bazooka láser. Eso sí, ya. No. No estás. Atrás tuyo, Tiri.
No, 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 Ya no. gané. ¡No! Sí. ¡Ay, no! ¿Qué Sos. hermana? No, se Me va compré Gun. Bueno, me compraron otra arma. Yo llevo 2 armas nuevas que en el video. Bueno, otro modo. ¿Cuál modo haremos? Uy, No, mira. Y esta vez será un modo captura flag. no sé jugar. Ah, ya bueno, ya captura el plan. ¿Cómo se llama, Mar? No, recién lo estoy poniendo, pues. Y es el modo. Nombres. Titi. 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 J. ¿Así? No. G. A ver. No, junto. Junto. Espérate. Junto es. Ya. Pero ese es G de gato. Eso es lo que dije. G. Yo escuché J. G. J. Diferente. No, no, no. Mi base. Puedo dar mi base. Necesito que dar mi base. Mi base del gobierno. No encuentro nada. ¿Dónde estás? En mi base. Entró a mi base No, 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 no. Necesito escapar. Pero sí estoy robando, porque no sé nada. Estoy yendo a tu base. Cancerbero. Saliendo de acá. Estoy saliendo de acá. Me corro. Estoy escapando. No. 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 ¡Se vale! ¡No se vale! Que se regenere. Tengo que esperar. Haré una técnica muy rancia. ¿Rancia? Sí, haré la técnica de el campeo. Oh no. No, qué mala no. El campeo. ¿No se está campeando ahí? Sí. Eso no se vale. No hay reglas en Chicken Gun. Titi, prepárate. Oh no, hermano. Oh no, me rindo. No. Tiene doble azúcar. No. Encontré otra arma por si acaso. No, hermano. Oh no, hermano, soy tumba burros. No, hermano. Oh, no, hermano. No, hermano. Hermano, necesitas escudo. Voy a robarte el banquito. No se puedo evitar. No se puedo evitarlo con mi Darth Vader. Pero otro tuyo. Pero Lanzapapas. Pero la lanzapapas no sirve. Cancerbero. Bueno. Intentaremos robarle a este niñito extraño. Pero tengo la doble bazooka. Uy, encontré otra arma. ¿Dónde estás, Titi? Titi. Ahí está. ¿Se ve que desde acá te veo? ¿Te quieres salir con los tuyos, Titi? Bonifacio. ¿Por qué te dices Bonifacio? ¿Dónde vas, Titi? Bonifacio. ¿Qué es? No. Corre.
No me ve, no me ve. ¿Sí que te puedo ver? Sí, yo sé. No. ¿Y el dinero? Ajá. Estoy llevando toda mi propiedad. ¿Cómo eres tan pronto, Flag? Es que yo siempre he jugado y siempre me estoy ahí sin ganado. ¿Cómo? Sonando. Al menos tengo un arma de Vader. No, no. Hola con todos. Estoy llegando. Simón. No. Simón. Uy, qué bueno. Y gané. ¡No! ¿Otro? No, No, no. no, no. No, no. No, no puede ser. No, el último, este modo será duel de jarras. Mapa. No sé. Vas a hacer uno. Ya, ¿cómo se va a llamar? Duelo. Otro. Comerciales. Duelo se llama. Ya, pone A duelo. ver, sí. ¿Mm? Duelo. Sí, pues. No puedo ni el servidor. A ver. Se voy a crear. Nos va a crear otro comercial. Listo, hay que esperar gente. No, pero. Titi, ¿Qué? somos pollos. Cierto. Menú. Otra vez. ¿Cómo se va a llamar? Vamos a ver. Bebé yo. Sigamos Con duelo. Capture el plan. Ya sé. No, todavía no pongas. Espera. Voy a esperar un ratito. Ok. Tengo que esperar un ratito. A ver, el besito. ¿Qué fue? Ábreme más, besito. Ya. Ok. Sigamos, Sebas. No. Jajajaja, qué fácil. Jajajaja. ¡Se vale! ¡Jaja! ¡Jajaja! ¡Jaja! ¡Jajaja! No puedo ser tan fácil. Puedo dejarlo tan fácil. Con un arma no que tengo. GG, mano. Así. Así. Ya voy a llegar a 5, que es el récord. Y ya gano, GG. Ya voy a ganar. ¡Ja, ja, ja! ¡Ya gané! No, de vuelta. Ahí puse menú. Ah, bueno. Ahora yo lo creo. Ha quedado todo esta vez. Todos a elegir el mapa. Que siga más gente, pues, Titi. Pero Sebas. No importa. Ah, bueno. Vas a ser uno. Se va a llamar Titi. Ah, bueno. Ay, no. Yo soy ese pollito. Espero que seas. Titi se llama. Titi, nadie. ¿Sonió alguien? Nadie. Oh, lo bueno que se puede poner. A ver, ahorita notas. Que me cargue. Listo, me salí. Rápido, cárgate. Vuélvelo al cancelar y vuelve a entrar. Cancélalo y vuelve a entrar. Rápido, Titi. Falta un pollo, Titi. Falta un pollo, Titi. Falta un pollo frito. Espera. Me cargue. Ay, no sé.
¡Que me cargue! ¡Que me carga, Titi! Yo pensaba que eres el fantasmita. Solo puede hacer mi server, Sebas. Solo puede ser mi server. Bueno, tendré que abandonar. Ya. No. Tiene que hacer mi server, Sebas. Ya no ¿Otro? utilices ese control. Ah, Más bien, comienza tu- comerciales, cortes comerciales. A cada rato nos sale en comerciales. Ya, otro. Va a ser un Force. Para que sea más interesante, ¿ya? ¿Cómo se llama, Bimbar? Ya se va a llamar Fibe. Sí. Titi. Ya. Ya, al mismo tiempo porque nos toca en equipo. ¿Qué? Ya hay un servidor que se llama así. Salte. Ya hay un servidor que se llama así. Oh, qué raro. Otro nombre. Titi. L. Titi. Separado. No, junto. Titi L. Muy bonito. ¿Cómo te las corriendo? Ya. Soy pollo. Espera, que me cargue. Vas a decir que no puedes jugar porque no es tu server. No puede ser, Sebas. ¿Por qué no puedes hacer nada? ¿Qué? ¡Rápido! ¿Por qué no te carga? Se unió un Dragon Dude. Pero no se llama Dragon Dude. Ya fue ya, Titi. No Era fue. Chancho. Ay, no, Sebas. No puede ser. No se puede, Sebas. Pero ¿por qué quieres que me salga yo? Bueno, Ahora queremos para jugar. hay que jugar. No sé, hay que jugar una partida pública. Ya, vamos a jugar una partida pública. Voy a buscar Titi. Oye, Tili. Ah, este es tu server. Este de Duel Force. Ya, voy a buscar un servidor que se llamará. Solo voy a buscar el servidor. Hacer un servidor. Voy a comenzar un servidor con P. Mi primo y yo. Sí, Ah, ¿verdad? encontré a Pepe. Este me interesa. Se llama Ciudad Pollo 0. ¿Qué ponemos? Ya, entró un server. ¿Cómo se llama? Me está cargando. ¿Se llama Ciudad Pollo? Sí. ¿Mi primo y yo? No, Ciudad Pollito. Pollo. Ciudad Pollo. No me carga. Ya me cargo. A mí no. ¡No me carga! A ver, Pi, ¿cuántos son? pi, pi. Néstor Soy y Andy Roster. Y 100. ¿Qué nombres son? Sí. Bueno, ¿qué pasa si pongo play? Ah, va a seguir otro mapa. Que van a ser mucho. No me carga. Ah, creo que le vamos a poner. Bueno. Pero primero una pausa. Bueno, Titi, yo voy a ver si me alcanza con. No me alcanza nada. A ver, pollos fritos. Y para el chancho cochino que está acá. Ah, no pausé. Otro. Ya está. Ya olvidé del corte comercial. A cada rato nos salen muchos. Ya voy a crear. Voy a buscar uno con L. MC McDonald's. Es un cabrón. Entra uno. ¿Cómo se llama? Ya, bueno, voy a buscar. Busco amigos españoles. Ah, bueno, ya. A ver, ya entré. Ya. Hay una Povni, creo que salió. Ya, con L, ¿cierto? Bu. ¿Con qué pusiste? Ah, con B. Mató un bebé. ¿Dónde? Ah, ¿este? Busca, ajá. Ya, busco amigos españoles. ¿Por qué no quieren? No sé, ¿será porque no eres español? Que soy español. No, pero no eres español, España. Pero nadie escribe. Andrés quiere. Ah, cierto. ¡Oh! ¡Que me cargues. en bebé! Se me bugueó el juego. Ayú. Mueva. Al fin. Yo estoy dentro. ¡No! ¡Me mató una! Me mató una granada. Muérete. No sirve para nada. ¿Y por qué? ¿Dónde está el titán cameraman? ¿Dónde está el Titán? Titán. Bueno, lo mató Yuji. Voy a usar mi skin roja. ¡Véndete! Es un hacker.
No sé, ¿sabes? Intento matar a un hacker. Hombre, mataré al hombre enamorado de Snap. Bueno, no puedo matar a ese tal Babi. Después, Sebas. Pero, no sé, ¿por qué se matan? Sí, voten, no quiero que voten a... ¿Cómo que? A Color 100 Boogie Boogie. O sea, os hubiera puesto Capnap. Ay, Andrés Kill, no lo puedo matar. ¿Quién se lo puede matar? Muérete, Andrés Kill. Sí, murió el Andrés Kill. Lo maté. Ah, me mató el Titan Cameraman. Voy a ser bebé, ok. Blue Gamer mejorado, mírate. Bueno, No, nadie se quiere comparar con el bebé ese. muerte. Bien, morí. No. Jaja. ¿Qué contar que es el bebé? Sí, hay un Titan Cameraman chiquito. O sea, mataré a este Blue Gamer mejorado. Ahora usaré mi bazooka láser. Meto de una todo. ¡Ah! Se vengó el Blue Gamer mejorado. Ay, a mí también. Mata a todos. Dejen de volverme con una UCI roja. Aquí todos somos enemigos. Destruiré esta cosa. ¿No se nos querido invocar a algo? Ay, no me dejan en paz. Llamarte de Mari. ¿No querían que me haga chiquito o qué? Nadie quiere porque campean a cada rato. Está matando el 500 mamá. Sí, expúlselo. Sí, me bugué. Ay. Capnap. Sí, voten en Titan Cameraman. ¡Oh no! Lo votaron. No. Wobi a color. Mi papi me quitó. Oh, se hizo grande. Too many items. Ah, se hizo grande, se hizo grande. Lo No. botaron a cameraman. Y volvió a entrar. Yo lo maté. ¡Uy, casi no mata! Wobi mejorado. Con su Ferrari. Ferrari. Bien, ya. No, nombre de su carro. Ya está. Ya me hice chiquito. Jaja. Ya me hice chiquito. Toma. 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 ¡Oh, pero muere! ¡Muere! Blue Gamer mejorado. Ese Huibubi a color. Tratando de Huibubi a color. Voy a poner ser. Ver. Otro Huibubi. Voy a poner ser. Ver. Ver. Kao. O. Ti. Server caótico. Server caótico. Server caótico. Cago. ¡Muérete! ¡Sí, maté al Titan Cameraman! ¿Qué es ahí? Yo pensaba que es. Jeje, me tocó carro, monstruo. Te maté. Ay, después No, me mató el me rebelé. El Huibubi está con su carro Pro Games. Sí, ya sé. Vamos a sacar mis carritos. Yo también tengo uno que me acabo de comprar hace ratito. Y tiene propulsión. No, ¿quién me lo destruyó? Mi UCI está. Mi bazooka está bugueada. Pero este güey. Queremos chamba, queremos. Gamer mejorado. No puede ser. ¿Quién es el Blue Gamer? No sé. Creo que es un youtuber. Yo qué sé. Bueno, este video es muy caótico.
Ah, Ah, color, sí. jajaja, morir. Jajaja, carro. Qué caótico. Bueno, vamos a usar esta arma que no porque me la compré. Bueno, buscamos nuestra rebeldía. Me da miedo a mí hacer. Me da miedo hacer. No salgan chiquitos. Y muerte. Es una Bueno. noticia al comerman. En conclusión, el server es caótico. Sí, el server es caótico. Sí. Mejor me corro. ¿Has escrito? No. Bueno, ya puse pausa. Vamos a salir. ¿Cómo se llama? Ya, Estamos. bajo volumen. Puedo despedirme. Bueno. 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 Espero que les haya gustado mucho este video. Den like y suscríbanse a este canal. Sin más dilación, yo soy Titi Games 1200 y me despido. Adiós.